Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Deň 11, cesta domov, posledné raňajky peč. Odchod. Takže nevedia sa slušne nájsť, že normálne porcia praženičky a hotovo. Točia to. Az igazságért harcolok, és mégiscsak kalóz vagyok. Így is jó lesz, nekünk jó lesz, igen jó lesz. Megint húzzuk fel a vitorlát. Szandokán, Szandokán, tenger tigrise támad a banda. Szandokán, Szandokán, újra tűzbe megyünk, vagy a vízbe esünk, az az ez. Szandokán, Szandokán, tenger tigrise asszonyok várva. Čo ťa tlačí? To nechaj tak. Čo ťa tlačí voľno? Bachor si chcel povedať. Áno, pozri, aký ho mám. Szandokán! Szandokán! Újra tűzbe megyünk, vagy a vízbe esünk. Szandokán! Szandokán! Zabil tigra a muchy sa bál. No, v maďarčine to vie len Laci. Neviem to v maďarčine. Laco daj! Výzva! Lepiej sa to bude. Laco! Ty si král! Laco, ty si král! Čardička. Tak. Mali sme tu výzvu zaspievať Sandokána. Niekto to dal v slovenčine. A samozrejme král Laco, ten išiel v maďarčine. Dobrú chuť. Podobne. Tak, šťastie sme prišli domov, prešli sme cez 9 štátov, nakrmili kopec psov, šotolinka rekordne najviac zo všetkých tripov. Chlapci, ďakujem za spoločnosť.